Ya instala 22 mga CCTV camera na diferente strategic location adentro y afuera del terminal de pasajero na Pantalan local. Por medio de este, el puede según man monitor el personal del Zipsi con el andanza y situación del mga pasajero. Grande ayuda también según este para mantener seguridad na Pantalan, especialmente ahora da principio el passenger season. Por medio del CCTV camera, él puede según sila identifica enseguidas, en tal caso tiene quien bagaje o carga el sale perdido. Actualmente ta principio según aumenta el número de mga pasajero, ta endereza na terminal, quien ta volve ita viaja para na mga cercanos lugar para la observación del undas. Chene kita ano increase since ara starting especially starting November hasta January siguro kasi passenger season, so amo gad sel manada passengers sa kina terminal tapasa. Visible también a terminal el presencia del mga personal del Philippine Coast Guard llevando con ila mga sniffing dog. Presente también el Passenger Assistance Desk que pone na terminal para asistir con mga pasahero na Pantalan. Actualmente no hay pa según shipping lines el que cancela viaje por causa na mal tiempo. Si in place ya di aton passengers assistance desk since Monday start ya kami, so chene kita from different agencies, mga representative from different agencies. Visible también entrada el estricto screening de mga bagaje del pasajero pasando na un x-ray machine. Aquí pueden mirar el contenido laman del mga bagaje, a ver asegura que no hay cosa ta carga mga pasajero, contrabando o mga armas y bladed weapons. A según con el encargado del terminal, anticipa según que el aumenta pa número de mga pasajero para na Día de Todos los Santos y Día de las Almas. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.